bulphuh ding Lai Siangtho tang ya bu eng sungah om in ah, ahi zongin ah khat simkhawm nuam ang. Hebrew lian 10, a neu 25. Hebrew lian 10, a neu 25. Simkhawm ni maw? I mu hia? Hebrew lian 10, neu 25 i mu leh vekpi in simkhawm ni. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhop khawmnate pelh loin om ni. Topa hong pai ding ni hong naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem ni. Khatvei a ging zaw deuh in a sim ni, pawlkhatte in lap nai lo dan hi. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhop khawmnate pelh loin om ni. Topa hong pai ding ni hong naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem ni. Piancil panin ah ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, ni sagih cih i theih toto hi in ah, Jesu a hong thawh khit tak ciangin nungzuite in ah, Jesu hun lai ahih kei leh nungzuite hun mahmah zong, amau Judah ngeina sung pan khangban ah Judah mite lakah zong na tam sem zaw in, a tamzawte zong, sawltakte zong, nungzuite zong Judah mi, Jew mi vive ahih mah bangin ah, Sabbath ni in ah, hehpihna tawh hong zui vo. Sabbath ci ni. Sabbath, Shalom. Sabbath, Sabbath ci nawn lo ding maw? Shalom ci nawn lo. Khatvei lai, Sabbath, Shalom. Hebrew pau a man lian hi maw tua? Hoih vet lo. Tua ahih manin ah, Sabbath ni in ah amau tua banga biakpiakna a piakna uh pen a ngeina uh zong hi in ah, a kikhopna uh, Jew mite, tulai pau leh Judaism biakna a nei, amau church ci lo in ah, synagogue na ci in, tua synagogue-te sungah zong kikhawm zel in ah, lungdamna thu gen in, Jesu in ah sihna thuak in, sihna in len zo lo in, thokik takpi ahihna teci va pang in ah, Jesu hanga lungdamna i ngahna, Jew mite bek tham lo in, ei Gentile mite in lungdamna, ei a ding in ah, a lamdang takin Pasian nasepna teci na na pang in ah, na na cin kawikawi in. I theih dingah sawltakte ma in ah a om ngei nai lo Khristian tapidaw, ei pau in ah tapidaw thakte in ah, nungzuite in, sawltakte in ah, ni sagih lakah ni masa pen ni, the first day of the week, kal khat sunga ni masa pen ni in ah, amau tua sungah Jesu phawkna, biakpiakna na na nei in, sihna pana Jesu a thawhkik ni, ei Mangpau in ah Sunday ni, ei pau in ah Sunday khiatna pen bang hiam, Nipi ni, tuni pen a taktak tanglai a, a ni na sim leng, ni sagih lakah ni masa pen ni hi in ah, Khristiante in ah tua ni sagih lakah ni masa pen ni zong ahi, thawhkik ni zong ahi, tua ni in ah biakpiakna na na nei khawm uh hi. Tua pen calendar zui in ah Sunday hong suak in ah, ei pau in ah Nipi ni, Kawl pau in ah Taninganwe ni ci in ah a tom in ah gen nuam hi hang. Sawltak lian 2 neu 7 na en le hang, ni sagih sung panin ni masa bel ni-in khomun bal nen dingin ka kikhop laitakun Paul in zingsang cianga pai sawm ahih manin amaute tawh kikhop, kihopih a, zankim dongin thu a hilh hi, ci in ah. Ni sagih lakah ni masa pen ni, tuni, thawhkik ni, Nipi ni in ah khomun bal nen in ah kikhawm, biakpiakna piakhawm, Jesu a phawkna le thawhkik ni in ah hih bang biakpiakna zankim dongin ah thu na na hilh hi ci i mu thei hi. Korin masa lian 16 a neu 2 na pen, ka hong tun ciangin kaikhop tawm a kul nawn loh nadingin ni sagih lakah ni masa bel ni-in Mi a vekpi in na ngah bangun na khekhol ciat un, ci-in ah sawltak Paul in ah Korin khua thu um mite, Khristian pawlpi mite kiangah a na vaikhak ni in ah Jesu thawhkik ni in ah sumpi kaihkhopna. Tua ahih manin sumpi kaihkhopna, sumpi piakna pen biakpiakna ahih lam hong kimukhia hi. Korin nihna a lian 9 a neu 12na zong tua mun san ah kimu thei hi. Tua ahih manin thuciam thak i cih Jesu hun khit a thuciam thak New Testament hun ah Khristian te in ah, Jesu a umte in, Jesu nungzuite in ah Sunday ni in ah kikaikhawm in biakpiakna piakhawm hi ci-in ah kimu thei hi. Ahi zong i theih gige ding ah Judaism a cih Judah biakna a zuite in ah ahih leh, den a i gen Sabbath ni in ah amau biakpiakna mah bek tham lo in ah amau Sabbath ni in ah a tang ngiat ahihna tua en nuam hi hang. Ei Khristian te hi leh Sunday ni, Nipi ni a tang hi lo in ah biakpiakna a piakhawm, Pasian phatkhawm, tapidawte Khristian te kilawmtatna neikhawm, na semkhawm, Pasian biakhawm. Tua ciangin ah sumpi a kipan kaikhawm in ah Pasian tawh kilawmtatna nei Jesu hong thawhkik ni in ah hih bangin ah ei Khristian ten biakpiakna kineikhawm hi cih tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin biakinn ah pai in ah biakpiakna i neihkhopna, i neihkhopna tawh kisai in ah khat le khat i pom dan kibang lo ahih manin ah i kha cidam dan zong kibang lo. I pawlkhatte in ah, aw, biakinn pen tua bang tua bang hi lel e, i pelh hang hell khuk tun nang hi kei e, ahih kei leh tua bang tua bang hi ci-in ah sandan tuamtuam om in ah, tua ahih manin ah i kha cidam dan zong hong kibang lo hi. Tua ahih manin tuni in ah sawltakte nungzuite in ah Jesu thawhkik ni thupisak in ah biakpiakna nei in, sumpi kaikhopna nei in ah, tua mun ah thu um mite a kimuhkhopna biakinn a zuat tangtang mah bang ei thu um mite in ah tua bangin ah hih Nipi ni in ah a zangkhawm, a biakna piakhawm i hi ci-in ah gen nuam. Tua ahih manin ah Khristian te kei le Jesu nungzuite in ah hih biakinn ah pai den kul maw kul lo maw cih pen ei Jesu a um mite adingin ah kidotdot zong a kul lo in ah zong ngaihsutsut zong a kul lo hi. Tua ahih manin thu um mi i hih nak leh Jesu thawhkik ni in nungzuite sawltakte hong pai mah bang ei zong Jesu nungzui khat i hih manin ah Nipi ni Sunday in ah kikhop pai tangtang ding ci-in ah Lai Siangtho tungtawn in ah kimu thei. Efesa lian 5 neu 19 pan 20 in ah tapidawte in ah Pasian phatkhopna lungsim nei uh hi ci. Tua ciang Thessalonika masa lian 5:11 ah khat le khat kilawmta in ah tha kipia uh hi ci. Tua ciang Timote nihna lian 3 neu 16 ah Pasian kammal kihilh ngiatngiat hi ci biakinn ah maw. Tua ahih manin ah den a i sim Hebrew lian 10 neu 24na sungah en leng mi pawlkhatte biakinn a pel ziauziau bangin a pel het lo in ah, biakpiakna pia tangtang ni, kikhawm pai tangtang ni, i Topa hong pai ni ding nai mahmah ta ahih manin ah Pasian na semkhawm ni, kilawmtatna neikhawm ni ci-in ah hih Hebrew Lai Siangtho a gelh sawltak Paul ahi zongin ah Barnabas ahi zong amau tua limtakin ah na na gen hi ci gen phapha nuam. Tua ahih manin ah dam lohna hangin ah kikhop loh cih khawng ahi zongin ah, gentehna innkuan sungah naupangte khawng a dam kei leh nu in kemin a dangte kikhawm ding, ahih kei leh pa in kemin a dangte kikhawm ding cih khawng zong ngaihsut huai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh khat dam lo in ah innkuan khuazang a kikhawm lo cih dante pawl zong ngaihsut huai mahmah hi. Gentehna state dang panin ah zin le leng khat hong pai in ah, u le nau sungah hong vak kawikawi in ah, tua inn li inn nga bang vak in, inn li inn nga bang kikhawm lo ziauziau cih i theih loh kal a dawimangpa le a pawlte in hong khim mahmah hi mawk hi. Lauhuai mahmah i theih loh. Tua ahih manin ah naupangte Sunday school kah lo, ahih kei leh nu le pate tua bang i kikhop lo ziauziau tak ciangin ah dawimangpa pen na na nuihiu ziau kha ding hi. Tua ahih manin ah zin le leng i neih leh hong kikhawm vo ci lel in ah sam le hang. Tua ciang manin ah gentehna hong hawh nuam le kikhop khit ciang hong hawh vo, ahih kei leh kikhop ma hong hawh ci-in ah, tua ahih manin ka biakinn bang kikhawm un, no zong Pasian lawhna na ngah ding uh hi, mun dang tawh kibang lo ding hi ci-in ah, zawn i zot zawk sawm. Ei pen tua dan hi lo, pawlkhatte bang, ei ka cih ciang i tampite ka gen nai kei na, pawlkhatte na, ei lam nana tuk zaw, nana hoi zaw sawm i manin ah, a diakdiakin a tun nung deuh a, ei hih mun tuamtuam a, Facebook khawng kigente om lehang, pawlpi mi member i seh thum suah seh khat khawng bek biakinn tung ta hi. Tua ahih manin mikangte, mivomte, America i tun tung ahih kei leh i tun ma-in i zakte pen tun Zomite sungah hong tung ta hi mawk hi. I theih loh kalin ah, a kiheihei ahihna tua i phawk thaksak nuam hang. In ah sawltakte nungzuite in ah, hih Hebrew Lai Siangtho a kigelh hun laitakin ah bang thu na tuak uh hiam cih leh, AD 49 le 65 kikal in ah amau bawlsiatna na thuak uh hi. Tua nungzuite hi zong sawltakte sihna donga bawlsiatna thahna na thuak uh hi. Tua hun laitak mahmah nangawnin zong mi pawlkhatte kikhawm lo in ah om bang kei un, na kikhawm hamtang un, na pelh hamtang kei un ci-in ah na kihanthawn tangtang. Tua ahih manin ah ute naute, a diakdiakin ah i nunghak tangval nei kitam semsem ta. Tua ahih manin nipi ni bek ahi lo, Sani nitak bang kikhoppih tangtang ni. I tate a ding thu ngetsak tangtang ni cih tuni in ah tomcing kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin i tate ahih leh kikhop sanga, a hih nop zawk uh tamzaw hi. Tua ahih manin tuate sung panin ah en thasan tangtangin, kha tangtangin, dawn tangtangin, tua a lem le en kikhoppih lel lehang bang phamawh hiam maw taw. Tua ahih manin ah, hun nunung i a nunungah om ta i mante na Hebrew Lai Siangtho sungah om mah bangin ah tua kihanthawn nuam hang. Nung deuh in ah pawlkhatte in ah, Siapa aw, i North Cup bang ciang tung ta hiam ci-in ah hong dongdong in ah, li le nga bang hong dong in ah, state dangte nangawn hong dong in ah, tu-in ah pawlpi mite mai hong gen mai dih hing. A kua vei in ah North Cup Battle Creek ah i neih laitakin ah, Battle Creek ah tua laitak Zomi pawlpi thum hiam li hiam om in ah, nipi ni kimawl i hih manin ah, a worship makaite bawlung sui ding hang tai, musician-te bawlung sui ding hang tai. Siate nih le thum in ah phone set, Siapa aw, pi aw, koi bang dan hiam, ko ka biakpiakna uh pen tuni pen biakpiakna pia bang lo hi ung. I hun gel dan ngaihsut huai lo hiam hong ci ngeu taktak. Ka lungtang sat a, sat bang liang zah deuh in ah khansa mahmah hi. Tuni in ah Pasian mai le pawlpi mite mai-ah kong thum nuam hi. Zomi North America Cup ei kiang tun lai in ah kikhop khak in ah bawlung kimawl zen hi hang. Tua min Pasian min tawh maisak un. Ute naute, biakinn i kikhopna ei makaiten, nu le paten tua bangin i zangkhai ngaihsun le pen, khatvei kikhawm kei leng nihvei haksa lo hi. Thumvei haksa lo hi. Tua ahih manin ah saupi i tun ma in ah, khual i zin leng i khualzinna, khual i zin leng i khualzinna kikhawm. Nasepna zong ni khat ciang khawlawp zo hi vang maw taw. Tua ahih manin ah i khualzinna kikhawm ding. Monday ni khawlawp zo bang phamawh hiam? Nipi ni pen kikhop lo phamawh sa lo in ah, a zing ciang i khawlawp ding, nasep i miss ding pen, pammaih sa zaw kik bilbel hi hang. Tua ahih manin nungzuite, sawltakte i khekhap zui ding hi hang cih kong hanthawn nuam ing. A tawpna ah nidangin i gen ngei om mah bangin ah, kumpi sangah i tate kikhai in ah, kei mahmah in zong kumpi sangah khai in ah, Sunday school ahi zong, khangno ahi zong i khak nak leh i tate bangmah lunghian nang om lo, lunghimawh nang om lo hi ci-in ah ka gengen ngei a. Ahi zongin ah i theih loh kal in ah khuahun luanzia pen hong kilamdang mahmah ahih manin ah, khangthakte samin, i meeting room ah samin, suak taktak in ah ka gensak tak ciang bang ziam cih leh, a vekpi pial in ah tua electric vape, USB tawh, computer tawh, electric ah hi zo leng amah tua powerful le zatep mawk hi. Hu vauvau, a nam la kithei lo. Tua ahih manin ah, laidal khawng tawh hi va zap ziau leh mengmeng lengmang ziau leh, tun za pen Hu le pen beipak lo, a nam zong beipak lo. A hiang tuate pen beipak, bei ziauziau lo. A nam zong kiza lo, a hiang kham thei uh hi se. Tuate pen ei ate a vekpi phialin a sang vuah high school ah na na zang mawk uh hi. Tu nung deuh in ah November ni 7 ni in ah Ohio State bup in ah vote kikhia, me kikhia in ah, bang hiam cih leh Ohio State ah kanza suak taktak a zuak thei, lei thei, tep thei, zang thei cih hi zen hi. Khasiathuai mahmah. Tua ahih man kim le pam ah nidang sang seiza semsem ding hi. Tua ahih manin nu le pate, nidang in ah kei zong tuni in ah kumpi sang hoih kei ban hi a ci a gen nuam hi keng a, ahi zongin ah i tate mailam thu ding i ngaihsutna in ah tapidaw sang kha tangtang ni. A kisap leh part time no khat peuh behlap zaw sawm ni. Tua ciang Pasian thupha tawh nung deuh in ah ka innkuan Texas ka paina uh ah Siamah Cing Lekte kiang bang a pen amau tapidaw sang a kahte in kha khat in ah 400 bang 500 bang ka pia uh hi ci. Ei pen naupang khat a neite in ah 70, 80 bang hi in, nih le thum a neite in 120, 130 bang, thum le li a neite in 200 kim bang hi in ah, a taktak tuate pen zumte i van nengneng a zekna, a kisapna nengneng hi in ah, a taktak tuition fee taktak pen Ohio Department of Education, Ohio ပညာရေးဝန်ကြီးဌာန ten a full ah hong piaksak hi. Gentehna nu le pate in ah na sem in ah ဝင်ငွေ a tam a, i tate lian khin ahih kei leh ta khat khawng nei cih khawng leh thu tuam khat ci ni. Tua ahih manin ah ta nih le thum neite bang tam beh het lo hi. Hong hanciam un, i tate mailam ding. Bang hiam cih leh Ohio State pen tun a sawt lo mai kum a kumpi zong kiteel kha ding a, tua sungah zong koi bang dan in ah hong pai diam kigen thei lo hi. Tua ahih manin ah i hih theih bangin ah thasan ding. I tate tapidaw sang a kha ding a, tun tapidaw sang a a kahte in ah full scholarship ngah thei lo cih pawlkhatte in ah telkhia lo hi. Hi peuhmah lo hi. Full scholarship ngah thei lo kisa. Tun ah gen mai leng Siamah Dim Bawi bang tun zia sang hoih mahmah nih le thum ah a sia uh hi ta hi. Pawlkhatte zong ngah khin in ah, a hiang kisap beh zong nei lai hi maw. Tua ahih manin ah lampi om lua hi, i tate a ding hanciam ding hi hang. Nipi ni kikhoppih tangtang ding hi hang. Sunday school a kha tangtang ding hi hang. Sani ni pen a huampi in ah zong haksa mahmah hi. Nu le pate zong i hun kigiak le innkuan hun zong zang nuam ahih manin ah, siamahte dong haksa mahmah ahih manin ah hun kingah mahmah. Mai kum ah a lem thei leh Sunday ni khawng zong i tuah zaw phial zong maw, Sunday ni zingsang. Ka cihnopna i tate a dingin ah thasan ding hi hang. Tua tak ciangin ah Sani ni nitak kikhoppih tangtang ding hi hang, nungak tangval neite. Tua ciang Nipi ni in ah kikhop pen, Nipi ni kikhop pen le hang, hell khuk a tung pah ding phial in ah thupi in ngaihsut in ah, tuni in ah sawltakte i nungzuite i khekhap zui ni ci-in tuni in ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Topa in ah telsiam ding le nuntakpih siam ding in ah mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Vekpi in dingto ni in ah worship te khutbetna tawh muak zaw ni. Khutbeng zaw ni, khutbeng zaw.